Армысыздар, ханымдар мен мырзалар. Менің атым Дәуір, тегім Шәкіржан. Осы интернетте менің қазақша бейне таспаларым бар. Соған кейбір жат ілімдердің құлдары маған неше түрлі ақыл айтушы комментарийлер жазады. Неше түрлі соған Құран оқы дегендей, анау істе, мынаны істе дегендей. Ақылдарыңыз бастарыңызға сыймай тасып бара жатса, сол шаштарыңа, қолдарыңа жағыңыз сол ақылдарыңыз. Жат ілімдердің біздің мәдениетімізге, біздің ата-бабаларымыздан қалған салт-дәстүрге жат, қас ілімдердің туындыларын мен оқымаймын. Соны біліп қойыңыздар. Менде жұмыстарыңыз болмасын. Жайыңызды жүрмін. Мен жоламаңыз. Надан, топас комментарияларыңыз маған керек жоқ. Соны біліп қойыңыздар. Сонымен сау болып жүре беріңіздер жайыңызды.